Usabukele imbathi igama lami ndinguzweli nokhaya semizamo yethu eHout Bay ecaleni kwam apha ndinaye uman Mazele nongumuntu osebenza ngophuhliso lalapha emizamo yethu. Man masikwamkele kwimbathi. Ngibonela futhi. Khawuchazele wenza ntoni umsebenzi wakho? Umsebenzi wami uqhagamshelene nojonga ukuthi uphuhliso apha emizamo yethu luhamba kanjani, inkonzo zenzanjani eluntwini, yonke into ejongene kwicala lezophuhliso nakwicala le economic development also involve kuzo zinto ezo. Khawukusityebisele zeziphi projects obhizi zizo ngoku ngalomzuzu? I-project endi-involve kuyo ngoku i-project ezizindlu, lokheyo lezindlu, izindlu eziphaa kukhulu nama-43. Ingxaki nje senayo ngoku into yoba kwi-area esokha kuyo yindawo ene-challenges ezininzi, enamatye, ebuthanda ukuba steep. Now ifuna ke ngoku ithethe ukuthi ifuna into ekuthiwa i-geotech esongezelelo mali xa kuthi kungxaki ezinjeya. Sesizokhile izindlu ezi-69 siselule izindlu eziphaa ku-74 sigqibezela. Okunye sisajongene nako ulokhiwo lebala eseligqibileyo ngoku lona apho khona bekusokhiwa ibala for the first time for abantu besoka nabantu abadlala i-netball. Nakhona seyigqityiwe ngosekujongene zoba livulwe kusesikweni. Enye sesijongileyo ngoku kuthi silwe sizama ukuthethana nomasipala apho khona sibonelela ngeholo lokuhlala. Le nto bathi bekubiza i-multi-purpose center. Yeyona nto ke siyalikisha ngamandla kuyo nendawo apho abantwana banothi badlalele kuzo. Kwezi projects ozikhanganyile uncedo nilufumene phi? Mhlekazi, uncedo ndithanda uba nzima ngakumbi kweli lephondo leNtshona Koloni. Kwicala lezindlu silandele le nto kuthiwa lokhiwo lezindlu ngabantu, i-people housing process, apho khona isicelo siye sasifaka kwiphondo. Kodwa ke sisebenzisana nomasipala, kodwa loo nto isithathe ixesha ukuthi sibe nokwazi isicelo sethu samkeleke. Kwicala ke lebala eli lesoka nalapho sesancedwa khona ngumasipala ukuthi wangenelela ukuthi nayo sikwazi ufumana. Mhlekazi, andifuna uba ndibe ngathi ndiyakukhohlisa kodwa iinkonzo ezi zithanda uhamba ngenyawo lolonwabo. Abantu abaxolanga kakuhle njengoba nawe uzibonela ukuthi iseninzi into zafuna ukwenziwa apha ekuhlaleni. Ndiyaqaphela uba ezinye zendlela kukhangeleka ngathi zagqityelwa ukwenziwa ngee-early 90s. Yintoni ingxaki into yoba iinkonzo zicothe ngolu hlobo? Indlela endibona ngayo mhlekazi ukuthi the way indlela eyaplenwa ngayo i-development belapha it was not properly planned, because if you look at even i-standard selantuka se-materials eziuziweyo, even i-standard sendlela, that is why it is uba zi-erodeke xa kukho amanzi. That is why ubona kukho ilantuka ii-potholes ezininzi. It's because umgangatho lo wenziwe ngayo angumgangatho ojongekileyo ojongene kanye nophuhliso olu. Umasipala uyayazi le meko ukuze ayisabele? Mhlekazi, uba ndingakucacisela kakuhle, sesiye kaninzi nomasipala sinengxoxo naye kaba siye sathatha senza umngcelele uya kwii-ofisi zikamasipala, uya kwii-ofisi zepremier, sizama ukuthi bazame ukujongana nezinto. Okunye nje undikulibala ukuthi andijonganga only kuphuhliso lalapha kuphela, sijongene nakukhona enye i-community ehlala kuyo aba bebala nalapho sikwakhona endiqonda ukuthi yiyona ke ingamandla ingxaki naphaya. Ziyafanana ezi ndawo. Mnumzana Mazele, masibulele kakhulu ngexesha lenu, kambe ke sithembe into yoba abasemagunyeni bawasabela amakhwelo wenu. Ndiyabulela nathi ngethuba ethe wasinika khona ngethemba lokuthi mhlawumbi bawuthi basabele. Kodwa ke ndiyaqonda ukuthi xa abantu basemagunyeni bengasabeli kuyafuneka ukuthi nathi sibasabelise, sizakuncedisana nabo. Inkosi. Nkosi kakhulu. Ukanti lo besincokola naye ke ngosebenzela uphuhliso apha ekuhlaleni nendawo ezingqonge apha imizamo yethu, umnumzana uMazele.